melazimi puasa sunat Isnin dan Khamis. Melazimi maknanya dia lakukan secara konsisten, istiqamah. Bagus. Cumanya hari ini saya terlewat sahur. Setelah 2-3 suap, setelah 2-3 suapan, maknanya nasi ke, azan kedengaran. Bolehkah saya selesaikan makan sahur dan meneruskan puasa sunat saya? Apakah ia sah, Ustaz? Sah dan teruskan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu sedang makan, lalu kedengaran azan subuh, maka teruskanlah makananmu. Kalau ada air, minum air. Walaupun azan sudah mula. Sebab apabila begitu kedengaran azan, kita langsung berhenti, luahkan, minum air pun tak mau, barangkali sampai ke petang terasa terus makanan di leher kita. Islam agama yang mudah. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kedengaran azan subuh sedangkan kamu sedang makan dan air ada di depanmu, minum sampai selesai. Yang tak boleh, ketika itulah baru order kopi kau pada isteri. Minta ini, minta itu lagi, itu yang tak boleh. Tapi sekedar yang ada di depan, silakan. Dan tidak membatalkan puasa. Begitu ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, apakah surah yang mengenai membunuh anak dan rezeki ini, Pak Uday? Sila lihat dalam surat Al-An'am. Ustaz, tolong. Sebab Ustaz tidak pasti ayatnya ayat berapa. Kalau tidak salah ayat 156. Surat Al-An'am ayat 156. Surat Al-An'am. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf kalau Ustaz tersalah dalam menyebut ayatnya. Tapi ayat yang Ustaz baca tadi, wala taqtulu auladakum min imlaq, wala taqtulu auladakum min imlaq, itu confirm betulnya. Ustaz cari wala taqtulu auladakum min imlaq. Yes. Dia rupanya bukan surat Al-An'am, tetapi dia terdapat pada surah yang ke-17 ayat 31. Ayat 17, maaf, surat 17, surah 17 ayat 31. Surah 17 ayat 31. Makna Al-Isra. Al-Isra 31. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Artinya
Janganlah kamu membunuh anak-anakmu karena takut miskin. Kamilah yang memberi rezeki kepada mereka dan kepadamu. Membunuh mereka itu sungguh suatu dosa yang besar. Surat 17 atau surat Al-Isra ayat yang ke-31. Yes. Yang ketiga, Ustaz, apa maksud alam kubur, alam barzakh? Bagaimana orang-orang yang mati dimakan binatang buas, tenggelam di dalam air? Okey. Dalam salah satu ceramah Ustaz, dalam PKP ini, lebih kurang 4 bulan yang lalu, dan Ustaz juga sudah tulis di dalam wasiat yang sekarang ini buku sedang dicetak. Alam ada 5. Pertama namanya alam roh. Yang kedua alam rahim, yang ketiga alam barzakh, yang keempat alam, pertama alam roh, yang kedua alam rahim, yang ketiga alam dunia sekarang ini. Setelah mati masuk alam barzakh, dan yang kelima alam akhirat. Itu setelah kiamat. Lalu kita fokus kepada pertanyaan, salah satu alam yang mesti kita lalui adalah alam barzakh. Cuma Ustaz ada sebut di dalam buku ini, ketika iman kepada hari akhirat. Apa kata Ustaz? Alam barzakh dipanggil juga dengan alam kubur. Hanya saja Ustaz sebut di sini, penamaan alam barzakh kepada alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Biasanya orang apabila mati dikuburkan. Tapi tak semestinya orang mati itu ada kuburan. Seperti umpamanya orang yang terhempas ke pesawatnya di lautan, tak dapat dikesan walaupun seruas jari. Orang yang dimakan buaya, orang yang dimakan harimau, orang yang ditelan oleh ular, di mana kuburnya? Tak ada kuburannya. Itu sebabnya penamaan alam barzakh bila mati kepada alam kuburan hanya berdasarkan kebiasaan. Namun demikian, mereka apabila telah mati tetap berada di alam barzakh, walaupun tidak ada kubur. Alam barzakh. Arzakh maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Barzakh bahasa kita maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Alam barzakh adalah alam in between, alam dunia dan alam akhirat. Orang yang berada dalam kubur hendak kembali ke alam dunia tak boleh, sebab barzakh ini maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Hendak masuk ke alam akhirat juga tak boleh, sebab belum kiamat. Itu sebabnya azab kubur lain azab neraka. Azab kubur di kuburan, bukan azab neraka. Azab neraka mesti dah berhisab dahulu, timbang menimbang amalan. Itu di alam akhirat. Begitu juga orang yang sudah mati, dia tidak boleh balik ke alam dunia. Itu sebabnya kalau kita dengar ada orang yang mendakwa, oh roh si fulan itu dah balik. Dia balik pada hari ketiga, dia balik pada hari ketujuh, dia balik pada hari ke-40, dia balik pada hari yang ke-100, dia balik pada setiap tahun. Itu sebabnya ada cara tahunan, ada 40 hari, ada yang namanya mingguan, ada namanya 3 hari dibuat. Ini semuanya tidak ada di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah mendakwa orang dalam kubur boleh balik lagi, khurafat. Barzakh maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Dia akan berada senantiasa, sama ada mendapat nikmat kubur atau mendapat azab kubur. Itu sebabnya
soalan-soalan kubur yang akan disoal, kita perlu prepare dari sekarang jawabannya. Caranya, dekatkan diri dengan Al-Quranul Karim. Dan lebih khusus, Ustaz tolong kumpulkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi tentang menjawab soalan kubur. Itu sebabnya Ustaz namakan kitab tersebut Cara Tepat Menjawab Soalan Kubur. Mudah-mudahan kita semua selamat di alam kubur. Sekali lagi, alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Sebab ada juga orang yang mati tidak ada kubur. Lebih-lebih lagi orang-orang Hindu. Apabila ada kematian dibakar, lalu dicampak debunya atau abunya ke sungai, ke lautan. Mana kuburnya? Walaupun tak ada kubur, tetap mereka berada di alam barzakh. Yang keempat, Ustaz, manusia tidak dapat menjamin rezeki di masa akan datang. Betul? Tetapi kita menyimpan uang di KWSP. Untuk masa depan ini pun termasuk cari rezeki kan? Hadirin dan hadirat, masalah menyimpan, menabung, itu usaha kita. Malah kerajaan tolong kita, paksa kita supaya menyimpan. Apabila dah pension nanti, kita ada semacam rezeki yang boleh kita manfaatkan untuk berobat bila sakit. Apabila dioperate, banyak biayanya kita boleh gunakan untuk beli rumah ke, untuk beli kereta ke, bila keluar KWSP. Itu termasuk usaha. Itu termasuk ambil sebab. Dia tidak bercanggah. Dia tidak bercanggah. Mudah-mudahan dapat difahami. Yang kelima, apa makna kesempurnaan rezeki, Pak Ustaz? Apa makna kesempurnaan rezeki, Pak Ustaz? Kekayaan itu bukan harta, tapi di hati. Kalau kita fakir, macam mana hati tidak tenang? Biasanya jadi kelam kabut. Bila tak ada harta, kita akan kelam kabut, menunjukkan imannya tak mantap. Menunjukkan selama ini yang dia cari itu rezeki dunia saja. Rezeki akhirat, akidahnya tidak dibentuk. Kalau akidahnya dibentuk, Allah Subhanahu wa taala sebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, laisal ghina an kasratil arad walakinnal ghina ghina nafs. Bukan yang dikatakan kaya itu orang yang banyak harta, tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati, ketenangan jiwa. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, mungkin hadis ini Ustaz belum sebut pagi tadi atau hari ini, tapi Ustaz sebut selalu pada waktu-waktu yang lain. Apa dia? Afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Wa afdalu rizki ma yakfi. Dan sebaik-baik rezeki adalah mencukupi. Sebaik-baik rezeki adalah mencukupi. Ustaz jelaskan dulu. Sebaik-baik zikir adalah al-khafi, perlahan-perlahan. Oleh sebab itu apabila selesai salat fardu, berzikir, jangan melatah. Imam kuat, kita pun baca kuat. Salah-salah berdosa. Sebab ada orang yang masbuk, yang ingin meneruskan salatnya karena dia datang terlambat. Jadi terganggu gara-gara kita berzikir dengan kuat. Tuan-tuan imam, ingat. Tugas tuan-tuan imam menjadi imam berakhir begitu selesai salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Imam hanya menjadi leader sejak dari takbir hingga salam. Tak boleh makmum mendahuluinya. Kena ikut.
sabda Nabi, ju'ilal imam liyu'tamma bi. Imam dijadikan imam adalah untuk diikuti. Barang siapa makmum yang mendahului pergerakan imam, maka kelak di akhirat dia akan dibangkitkan dalam bentuk manusia, tapi kepalanya kepala keledai. Tapi apabila dah selesai salam, kita berzikir, berwirid masing-masing. Dan wirid yang paling afdal adalah al-khafi, iaitu perlahan-perlahan. Cukup didengar oleh telinga sendiri saja. Okey, itu tentang zikir. Wa afdalur rizki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki adalah mencukupi. Apa yang kita hajatkan dapat. Bukanlah maknanya punya harta yang banyak. Bukan. Rezeki ini yang mustahak diberkati oleh Allah. Pengalaman Ustaz ketika di Mekah, majoriti yang datang naik haji khasnya dari Indonesia adalah dari kalangan petani. Petani. Dia tanam singkong, dia tanam kelapa, dia tanam getah, dia tanam, simpan sikit, akhirnya naik haji. Kita tak nafikan yang naik haji dari kalangan orang kaya juga ada. Tapi majoriti yang pergi haji itu orang yang hidupnya sederhana. Maknanya hidupnya diberkati oleh Allah. Tak semestinya orang kaya itu taat pada Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebaik-baik rezeki itu mencukupi. Apa yang kita perlukan ada. Tak semestinya punya simpanan dalam bank sampai berjuta-juta, ratusan ribu ringgit. Tak semestinya. Itu maksudnya sebaik-baik rezeki adalah mencukupi. Jadi berbalik kepada pertanyaan, macam mana Ustaz kita tidak tenang kalau tidak ada rezeki? Kita berpendapat begini karena kita belum tahu bahawa rezeki itu ada dua, rizqul abdan dan rizqul qulub. Bagi kita umat Islam yang beriman, rizqul qulub, rezeki hati itu lebih utama daripada rezeki badan. Wallahu a'lam. Melalui pencerahan tadi itu barangkali boleh difahami. Yang keenam, tolong Ustaz jelaskan maksud ayat surah Al-Baqarah ayat 22. Bermaksud Allah yang menjadikan bumi sebagai hamparan bagimu, langit sebagai atap, dan Dia yang menurunkan air hujan dari langit. Lalu Dia hasilkan dengan hujan itu buah-buahan sebagai rezeki untuk kamu. Betulkah kepahaman saya ini adalah ayat kauniyah untuk renungan rezeki meliputi semua yang Allah ciptakan jika tidak ada matahari, jika tidak ada matahari, jika tidak ada air, jika khazanah bumi tidak ada yang menumbuhkan bermacam-macam tanaman untuk kita makan, tiada kehidupan di dunia ini. Tidak ada udara, oksigen, gelombang elektromagnet, tiada gelombang elektrik yang tiada nampak, tapi dia ada di antara langit dan bumi. Juga tidak selesa hidup di dunia kalau semuanya itu tidak ada. Semua adalah rezeki. Hidup iman adalah nikmat atau hidup paling besar untuk kita syukuri. Mohon penjelasan Ustaz. Sudah betul pemahamannya, alhamdulillah. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, pertama-tama dalam agama yang wajib kita ketahui ialah mengenal Allah. Cara mengenal Allah ada dua. Pertama melalui al-asma'ul husna. Ustaz dah sediakan.
Ini buku. Mengenal Allah melalui 99 namanya. Itu cara pertama. Cara kedua melalui ayat-ayat Allah. Melalui ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Yang pertama namanya ayat Quraniyah. Ini juga Ustaz dah sediakan tafsiran ayat-ayat Al-Quran. Walaupun belum tamat, baru lebih kurang 18 juzuk. Melalui ayat-ayat Quran kita tahu siapa itu Allah. Kita tadi dah buat contoh, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Maknanya mengenal Allah melalui ayat-ayat Quran. Nah, cara kedua mengenal Allah melalui ayat kauniyah, sebagaimana yang Puan tadi sebut. Ayat kauniyah ini iaitu segala tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam ini, seperti bulan, bintang, matahari. Termasuk ayat kauniyah ini, yang apabila kita pelajari, kita selidiki, kita buat research, sebagaimana research kita terhadap binatang, terhadap tumbuh-tumbuhan, termasuk research kita manusia terhadap luar angkasa. Salah seorang astronot Cina yang balik memberitahu bahwa dia mendengar ada bintang yang mengetuk, tuk, tuk, tuk. Lalu baliknya ke bumi dia beritahu, rupanya ada bintang yang mengetuk. Rupanya ini yang dia baru tahu. Nabi Muhammad dah beritahu 15 abad yang lalu tentang At-Tariq. At-Tariq itu maknanya bintang yang mengetuk. Kalaulah astronot tersebut memeluk Islam, dapat hidayah, ini maknanya dia mendapat hidayah melalui ayat kauniyah, iaitu apa yang dia lihat dan dengar di luar angkasa. Itu ayat kauniyah. Jadi, sudah betul dah pemahaman Puan tadi. Alhamdulillah, syukur. Yang ketujuh, salam Ustaz, jika seseorang itu kedekut untuk bersedekah, adakah itu disebabkan hatinya tidak digerakkan oleh Allah untuk bersedekah atau disebabkan pilihannya sendiri? Apakah yang dimaksudkan segala kebaikan datang daripada Allah dan segala keburukan juga datang daripada kelemahan kita sendiri? Jazakallahu khairan Ustaz. Hadirin dan hadirat, bila kita belajar akidah, Allah Subhanahu wa taala menyebut banyak ayat-ayat Quran Allah beri hidayah siapa yang Dia kehendaki dan Allah sesatkan kepada siapa yang Dia kehendaki. Tapi jangan berhenti sampai di situ saja. Alhamdulillah saya dapat hidayah. Hidayah yang awak dapat itu ada kaitan tak dengan usaha awak suka mendengar ilmu? Rajin bangkit malam? Awak merasa kenyang bila sudah makan? Ada kaitan tak dengan usaha awak mengambil nasi, bawa ke mulut, kunyah dan telan yang namanya usaha? Ada kaitan tak? Kalau jawabannya ada kaitannya, macam itulah untuk dapat hidayah juga mesti berusaha. Coba lihat ayat terakhir dari surat Al-Ankabut. Ayat 69 dari surat Al-Ankabut, ayat terakhir. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan beri hidayah dia kepada jalan kami itu. Ada kaitan tak hidayah dengan usaha? Itu sebabnya bila kita belajar Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Hadi, Al-Hadi, Allah yang memberi hidayah, dia dipanggil dengan subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Terlalu panjang bila kita tidak sebut. Boleh baca. Mengapa subutiyah? Karena pemberi hidayah itu adalah sifat kesempurnaan bagi Allah. Mengapa disambung dengan fi'liyah? Karena itu ada kaitannya dengan kehendak Allah.
Allah beri hidayah pada siapa yang Dia kehendaki dan Allah tidak beri hidayah kepada siapa yang Dia kehendaki. Adapun tambahan ikhtiyariyah, subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah, maknanya hidayah ada kaitan dengan usaha ikhtiar yang kita buat. Oleh sebab itu, bila seseorang tidak dapat hidayah, jangan salahkan Allah. Allah bedakan awak dengan binatang sebab awak diberi akal. Allah turunkan kitab dari langit bukan untuk binatang tapi untuk awak. Allah utus Rasul akhir zaman bernama Muhammad untuk membimbing awak. Quran tak mau dibaca, hadis tak mau dibaca, akal tak mau digunakan, lalu dapat kesesatan. Siapa yang perlu dipersalahkan? Allah atau kita sendiri? Allah tidak gerakkan hati saya untuk dengar ceramah. Macam mana saya hendak? Semua kan itu di tangan Tuhan. Mengapa terhadap rezeki, awak boleh katakan ada kaitan dengan usaha, tapi dalam hal ini, mengapa rezeki duniawi ada kaitan dengan usaha, tapi rezeki ukhrawi, rezeki hati tidak diusahakan? Salah sangat cara berfikir orang tersebut. Itu sebabnya orang gila, tidak ada akal, tak ada dosa apa yang dia buat. Orang yang berada di pedalaman Afrika, tak ada pendakwah Islam menyampaikannya. Nasib mereka kita serahkan pada Allah. Sebab mereka sama dengan insan yang berada di zaman fatrah. Fatrah maknanya zaman kekosongan Rasul. Nah, kita yang berada di kota, apalagi di lembah Kelang, akal ada, Quran ada, hadis ada, boleh membaca, peluang untuk mencari ilmu terbuka senantiasa, tak dapat keluar, boleh online, lalu tak mau juga. Jangan salahkan Allah, tapi salahlah diri sendiri. Mudah-mudahan dapat difahami. Yang ke-8, salam Pak Ustaz. Kalau kita gandingkan dengan Ar-Razak, Ar-Razik bersama Ya Wahhab, Ya Karim, Ya Mujib, Ya Hanan, Ya Mannan, diulang setiap 1-3 kali. Bolehkah Pak Ustaz? Boleh. Boleh sangat. Al-Wahhab juga yang Maha Pemberi. Ya Mannan yang menganugerahkan nikmat. Macam-macam nama-nama Allah dalam Al-Asma'ul Husna. Ini yang dipanggil dengan tawassul melalui nama-nama Allah. Ingat ya, makna tawassul, kita buat sesuatu yang Allah suka sebelum kita berdoa. Supaya doa kita lekas dikabulkan oleh Allah. Satu di antaranya dengan menyebut banyak nama-nama Allah sebelum kita meminta. Ya Razzaq, Ya Matin, Ya Qawi, Ya Mannan, Ya Kafi, Ya Mu'ti, Ya Wahhab. Sambung. Curahkanlah rezeki kepadaku, Ya Allah. Lagi bagus. Ini termasuk ke dalam tawassul masyru'. Tawassul yang dibenarkan, malah digalakkan oleh agama supaya doa kita lekas makbul. Bagus. 9. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin tahu apakah perlu kita sebut perkataan sedekah kepada si penerima sedekah, atau bila kita memberi sesuatu kepada siapapun, atau cukup sekedar meniatkan dalam hati, apakah kita menghadiahkan sesuatu kepada seseorang juga boleh dianggap kita bersedekah? Boleh. Sedekah ini selalu kita artikan dengan pemberian. Tapi sedekah ini, dia ada kata-kata, dia berasal dari kata as-sidqu, benar. Sebabnya kata Nabi SAW, apa kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim? As-sadaqatu burhanun
As-sadaqatu burhanun. As-sadaqatu, sedekah itu, burhanun, adalah bukti. Burhan itu bukti. Imam An-Nawawi menjelaskan hadis itu di dalam syarah Sahih Muslim. Kata Imam An-Nawawi, sedekah itu adalah bukti. Maksudnya, sedekah itu adalah bukti orang itu ada iman. Sedekah adalah bukti bahawa orang itu mantap imannya. Hadirin dan hadirat, manusia duniawi, bila dia ada duit RM100, dikeluarkannya RM10, yang dia nampak, mata duniawinya nampak, duitnya berkurang. Jadi 90. Tapi orang yang cara berfikirnya ukhrawi, sebaliknya. Kalau dia bagi RM10, duitnya yang nampak memang 90, tapi dia dapat berganda-ganda dari sisi Allah nanti di akhirat. Itu maksudnya, sedekah adalah bukti orang itu ada iman. Bukan duitnya itu berkurang, malah bertambah-tambah yang dia bakal terima nanti di akhirat. Apalagi dengan keyakinan, siapa bantu orang lain, Allah pasti akan bantunya di dunia lagi sebelum di akhirat. Dengan kata lain, tak perlu kita sebut sedekah. Cukup niat saja. Allah Maha tahu. Tadi kita ada sebut Razak, mengapa diikuti dengan Khabir, Maha mengetahui, Al-Basir, Maha melihat. Allah lihat segala-galanya. Malah kata Nabi dalam satu hadis sahih, 7 golongan yang akan dapat perlindungan Allah di akhirat nanti. 7 golongan. Satu di antaranya, orang yang bersedekah dengan tangan kanannya, tidak diketahui oleh tangan kirinya. Bukan maknanya ketika sedekah tangan kiri tidak letak di belakang. Bukan. Dia ada kata-kata kiasan. Tangannya memberi, tangan kanan, tangan kiri tidak mengetahui. Maknanya dia rahasiakan pemberiannya. Dia tak mau heboh-hebohkan. Sebabnya dalam ayat Quran disebut, siapa yang memberi sesuatu lalu dia ungkit-ungkit, sebut-sebut, maka Allah batalkan pahala sedekahnya. Na'udzubillah min dzalik. Yang ke-10. Terakhir, yang ke-10. Maaf Pak Ustaz, saya bertanya lagi tentang seorang wanita yang ditinggalkan suami selama bertahun-tahun tanpa nafkah untuk dirinya dan anak-anak. Untuk membesarkan dan menyekolahkan anak-anak wanita itu bekerja sendiri. Soalan saya, apakah tanggungjawabnya pada anak-anak itu dikira sebagai apa, Ustaz? Allahu Akbar. Suami seorang laki-laki tidak wajib menyara orang lain, tak wajib. Kalau dia masih bujang, kecuali terhadap ibu bapaknya. Tapi apabila laki-laki itu setelah kahwin, dah ijab kabul akad. Ketika akad itu, juru nikah selalu ingatkan, di antara kewajiban suami memberi nafkah. Zahir batin, begitu istilahnya. Zahir batin. Malah menurut pandangan Ustaz, bukan hanya sedekah zahir dalam bentuk saran hidup, termasuk sedekah batin bukan hanya seks, tapi juga dia mesti bimbing isteri dan anak-anaknya dalam sudut agama. Lihat ayat 6 dari surat At-Tahrim. Orang-orang beriman, jaga dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Macam mana api neraka boleh terhindar dari isteri dan anak-anak? Mestilah dengan akidah, mestilah dengan ibadat, mestilah dengan akhlak. Bukan setakat beri makan, minum, tempat pakaian,
Oleh sebab itu, andai kata suami tidak bertanggungjawab, tidak beri saraan pada isteri, tidak beri saraan kepada anak-anak, yang semuanya itu adalah berada di atas pundaknya. Lalu isteri yang baik terpaksa bekerja untuk membesarkan anak. Lalu pertanyaannya, nak dikira apa Pak Ustaz? Nak dikira apa Pak Ustaz? Usaha isteri tersebut mungkin buat nasi lemak, mungkin buat kari pap, mungkin buat kuih muih dan lain-lain, mungkin bekerja sebagai tukang gosok atau pembantu rumah, terpaksa semuanya itu adalah amal soleh yang dia bakal terima nanti di akhirat. Dengan suaminya akan dituntut oleh Allah di akhirat nanti dan akan diberi dosa oleh Allah Azza wa Jalla, dan salah-salah dihumban ke dalam api neraka. Andai kata dia tidak cover selagi hayatnya, minta maaf kepada istrinya dan anak-anaknya. Jadi kerja si isteri tadi sangat mulia dan dia layak mendapat ganjaran dari sisi Allah di akhirat nanti. Ustaz, sebagaimana Ustaz janjikan tadi, Ustaz tambah dengan satu atau dua pertanyaan yang Ustaz kira juga sangat bagus untuk kita tahu. Pak Ustaz, saya ingin bertanya, bila seorang telah kembali ke rahmatullah, masihkah dia dapat ganjaran pahala jika ahli keluarganya memberi sedekah dari uang peninggalannya? Yang saya tahu, hanya 3 perkara saja yang arwah dapat ganjaran pahala berterusan, iaitu ilmu yang bermanfaat, amal jariah semasa hidupnya, dan anak saleh yang mendoakannya. Mohon beri sedikit pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu hadis Nabi riwayat Imam Muslim, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah." Bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, anak saleh yang mendoakannya. Bagaimana dengan nasib wanita yang meninggal dunia tadi dan Ustaz difahamkan dia tidak punya anak? Lalu ahli waris bersedekah duit peninggalannya. Hadirin dan hadirat, tarikah, bukan tarikat ya, tarikah, ta.2, tarikah maknanya barang peninggalan si mati. Mungkin dia tidak punya anak, mungkin tak punya suami. Ahli warisnya, ibu bapaknya, adik-beradiknya, mereka reda. Duit peninggalan si mati yang sepatutnya mereka agih-agihkan untuk difaraidkan, tapi mereka semua reda untuk menolong si mati. Lalu duit tersebut mereka pergunakan untuk membantu pembinaan masjid, membantu pembinaan rumah tahfiz, membantu untuk menolong orang-orang susah dan lain-lain. Ustaz yakin bahwa roh dalam kubur itu juga layak mendapat ganjarannya, bila diniatkan memang untuknya. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Dia termasuk sedekah jariah, berkat kebaikan daripada ahli waris yang cukup prihatin terhadap dia yang barangkali tak punya anak, supaya dibantu. Boleh dibantu dengan cara macam itu. Pertanyaan yang kedua, terakhir, Pak Ustaz, betulkah tidak boleh mengadakan jual beli di dalam masjid? Tidak boleh berniaga dalam masjid? Ustaz pernah pada satu kali membuat announcement
tentang buku yang ustaz bawa di suatu masjid. Lalu ada orang yang menegur, Pak Ustaz, mana boleh jual beli dalam masjid? Okey. Coba dengar jawabannya. Masjid Fatimah Az-Zahra di Batam. Ada salah seorang hamba Allah dari Malaysia memberi bantuan ribuan ringgit untuk membuat perpustakaan. Untuk membuat perpustakaan di Masjid Fatimah Az-Zahra. Yang akan menjual buku-buku bagi siapa yang menziarahi atau mendatangi masjid. Ustaz minta supaya adik di Batam buat di koridor, buat di teres. Bahagian luar masjid kan ada teres. Walaupun tempat itu kadang-kadang digunakan juga untuk salat berjamaah bila badan masjid itu tidak cukup. Jawabannya begini. Memang ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan berjual beli di dalam masjid. Tapi hadis itu telah dipelajari oleh ulama fiqh. Ini yang mengeluarkan hukum ni ulama fiqh, bukan ulama hadis. Berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi. Matlamat masjid dicipta atau dibina adalah untuk beribadat pada Allah. Betul. Tapi imam-imam mazhab yang 4 ini, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, 3 yang pertama ini mengatakan, 3 yang pertama ini, Imam Abu Hanifah, mazhab Hanbali, Imam Malik, mazhab Maliki, Imam Asy-Syafi'i, mazhab Syafi'i berpendapat jual beli dalam masjid hukumnya makruh, bukan haram. Makruh. Sedangkan imam yang keempat yaitu Imam Ahmad Ibnu Hanbali berpendapat haram berjual beli dalam masjid. Tapi kita kena ingat, keempat-empat mereka punya pandangan, 3 daripadanya jumhur, majoriti adalah makruh. Yang terakhir Imam Ahmad Ibnu Hanbal haram berjual beli dalam masjid. Itu jika jual beli itu di dalam balad badan masjid. Tempat salat berjamaah dalam badan masjid. Ruangan utama masjid yang ada imam, ada makmum di belakangnya. Adapun di halaman masjid atau di teres masjid atau di koridor masjid atau bahagian bawah masjid, kalau masjid itu bertingkat, confirm mengatakan hukumnya boleh, mubah. Mubah. Yang makruh tadi majoriti itu bila dalam masjid. Di luar masjid, di luar dinding itu, koridor, walaupun kadang-kadang ada orang salat juga di situ, itu bukan badan utama, hukumnya mubah, iaitu boleh. Lebih-lebih lagi jika yang dijual itu buku-buku agama. Telekung, air minum, sampai-sampai bila ada di koridor itu, mesin untuk urut, kena jual, kena masuk shilling sekian, dia akan bergerak bagi orang-orang yang letih. Hukumnya confirm adalah mudah. Makruh pun tidak. Makruh pun tidak. Apalagi bila penjualan tersebut, kitab-kitab agama, air, telekung, semuanya itu untuk membiayai masjid,
untuk maintenance masjid, untuk biayai masjid, confirm hukumnya boleh. Nah, di sinilah bezanya. Orang yang hanya ada tahu hadis tapi tidak tahu fiqh. Orang yang hanya tahu hadis tapi tidak belajar ilmu fiqh, dia akhirnya akan jadi orang yang kaku dalam mengeluarkan hukum. Demikian, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ada jugalah manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.